PNTL identifika ona inan ho naran inisiál JRO, ne'ebé alegadamente abandona oan iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Bebé feto ida ne'ebé hafoin moris iha sala maternidade Hospital Nasionál Guido Valadares kontinua halo tratamentu iha sala unidade perinatolojia, tanba bebé feto ne'e enfrenta moras makrosefalia ka ulun boot, maibé liu loron balu de'it inan husik hela bebé mesak iha ospitál, no kuaze semana tolu la iha família ida mak bá vizita bebé ne'e. Ligadu ho situasaun ne'e, Komandante Eskuadra Cristo Rei, Inspetór Asistente Polísia Paulino de Carvalho informa, polísia bolu ona família husi bebé nia inan hodi presta deklarasaun, maibé inan ba bebé ne'e autoridade seguransa seidauk deteta nia paradeiru. Ohin dadeer-saan hetan ona rezultadu. Rezultadu família sira mós hatene ona kona-ba alin feto ne'ebé ke bá partu husik hela oan iha ICU HNGV nian. Entaun biin ba alin feto ne'ebé ke husi ba bebé ne'ebé ke partus, ha'u foti hotu ona. Entaun ohin ha'u kanaliza kedas ba ona iha investigasaun parte BPU nian para hodi haree kontinuasaun de prosesu la'o saida ne'ebé mak alin feto ne'e bá partu sira hotu, husik tiha labarik durasaun de tempu semana tolu, i ekipa saúde ho madre sira, funsionáriu HNGV ne'e mak toma, i trata hela alin ne'e, i até agora ho kondisaun ne'ebé ke sei di'ak hela iha ne'ebá. Husi média sosiál ne'ebé ke publika horisehik, entaun husi parte inan ne'ebé ke ba bebé ninia inan nia biin sira, entaun hatene hotu ona, ohin bolu hotu ona. Entaun ita koko tenta para hodi hatene paradeiru alin feto ne'ebé ke husik hela nia oan iha ospitál ne'e, nia paradeiru agora iha ne'ebé. Entaun bele mais ou menus, bele fó tempu tolok rai, orsida bele hetan rezultadu karik. Inspetór Asistente Polísia Paulino de Carvalho mós promete katak autoridade seguransa sei esforsu atu buka tuir bebé nia inan ne'e, nune'e bele submete ba investigasaun. Husi parte de investigasaun ida-ne'e krime, krime tanba saida husik hela ema ida ne'ebé ke durante okos, durante fulan sia, fulan ualu, husik hela. Entaun oinsá nia responsabilidade inan ou aman ida ne'ebé ke fó hela oan ba labarik ida ne'ebé ke agora hela ospitál. Entaun ho situasaun sira-ne'e hotu, nu'udar komandante ha'u sei esforsu. Esforsu para hodi hatene katak nia paradeiru iha ne'ebé, ha'u bele fó tempu de 24 horas de tempu nia tenke ser entrega. Tanba mak hatene ona. Ko'alia mós dehan katak hatene ona nia paradeiru iha ne'ebé, mas ita ko'alia buat de facto. De facto. Ita foti ona dehan katak mane. Maibé tuir informasaun bele 24 horas de tempu nia bele hatene ona nia fatin dehan katak nia iha ne'ebé. Bebé feto ne'e hahú baixa iha unidade perinatolojia husi loron 19 fulan Fevereiru tinan ne'e. Ekipa kobertura, GMN.